yn cael golwg manylach ar yr ebolion yma. Mae o wedi dyfarnu bod Ridge Hill, Lord Luther, yn heiddi'r wobr gyntaf ddim berchnogaeth Mr Steve Patch. Mae hwn allan ar march Gwent Llanbrymor a'r gaseg Ridge Hill Lady Louisa. Yn ail y dosbarth yma, Brydfa Geller efo i ebol nhw. Allan nhw Geller Lotti. A'r tarwen yn wrth gwrs Geller Spark yn gyn is Bencampwr yma nôl yn 2010. Ac 1.477, Mr Gareth Andrew, yw hwnna dyn ni'n gweld yn drydydd. Mae Sbrythyr yn orgaseg casgob Modern Maid ar march Heigmo Orient Express. Enillydd y dosbarth i'r ebolion gwryw yn adran y cobio Cymraeg, Mr Steve Patch, gyda Ridge Hill, Lord Luther.